港南栗橋駅です。北千住、西新井、草加、新越谷、越谷、浅間台、春日部、東武動物公園に停まります。東武動物公園から終点南栗橋まで各駅に停まります。The next station is 北千住。Please change it for the JR Joban Line, the Korea Subway Line, the Chiyoda Subway Line, and the Tsukuba Express Line. この先、北千住駅までカードが